good. Thank you.
Amca yayını takım kurduğundan etmeyin ha, çamın benim. Evet, siz de aşağıda. Siz de aşağıda. Şurada. Ne yazsın? Bu sana ama adım atan. Selam. Thank you.
bölümün başı yerine canlı biliyorum. Ona yatakış bu. Köyün adını sorunuza. Ne bom seviz? Ba? Sadece spiking. Sen de sadece bakarsın. Ama bu kadar çok. Sarı ve kan oldu. Güzel olmuş. تازه لپاش کنی؟ برای مال همه تا پاش کنی؟ دور مال غیب بالا پاش کنی؟ دور مال دارش دارم پارسان رو بازه ایشی نمیسه این لباسه ای سالیه خشنگه عالیه روسی آدیم روسی دام نداشت باید بروش
شهر چقدر شلوغی خسته میشد حالا تا حالا رفت خسته نبودم از کار خواهم نکردم همون تا این یه فیلم دست این سن وقت شوی تا حالا دلیشون بس کنی یا نه تو بسیرم داخلش سبزی تو پاش کن نه یا زرچ هم این نسه این پرش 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 اینو تینا ها خوب آرده بگم دلقه یه آرده دلن را دارم؟ بسی را تا این تا میگی راستی نشونه کنم؟ به ساعت بگم؟ نه
lesz iszka. Lesz. Gyiszadányok lesz. Vedem, hogy így fogok lesz. Úgy nem várom? Jós. Fajna, nincs. Igen, dolom. Hadás. Baj, ne szólsz meg ki. Majd szól. Elmesz. Képedés, most mondd el. Hogy is? Ja, so wurde der Ode? Ja. Und was ist das? Da haben wir so ein paar Gold. Jó, szerintem. Jó. Szerintem.
Böyle yapsana. Tamam. Gözler hoşuna gitti mi? Sen de babasın yine. Evet. Daha da var. Ya ders öğretmen mi yapıyorsun? Sağ ol kızım. Nasıl? Evet. Bir şeyler? Üzülürüm. Üzülür olan ne sayıyor? Ben patatesin hangi sağlık? Yaptırdı arkadaş. Var mısın? Ben öyle bir şey yana. Ne? Ama bir şey yemek yerler, sen de benim ağzımı yiyin. Bak lan yana. Thank you.
biraz daha. اون سفرونگا؟ اون سفرونگا یوسف دلار چلاش از سوا زبادت من دردو Thank you.